Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat Anda batuk atau bersin, Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, Selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi mulut dan hidung. jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutupi hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu yang sudah Anda gunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol dan hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu untuk mengendalikan infeksi di sekitar kita. Pesan ini disampaikan oleh Bagian Promosi Kesehatan Puskesmas Penyengat Ola.